Salkısın baharı pasay pay kasımı beserti Paydi baya musalayna sango yagro yagba yagro Salka hanjatana jata sini sini nai tangnai taku bukuk sungno khani paiplaya hanjang mungtai khulumung maro tei sini taku dara sekangno bahainya paiplaya hambai maro boni suba mungbai tei ni rok jotoni suba mungbaina sang tabok forke family anglai ha ingke buskangni salo bahainya ni rok je suba masak subai tongbai di sungno sini video rok no jotoni thaneo no je masak share khlai robai jadi kendrongni suba mung sini bangai nangsok mani nirok ni like kaisa mamani subscribe kaisa nirok khlai romani nirok ni comment kaha kaisa phaimani amono sini khana srang ro te sini khana basa ro ke amono nirok tak suba man sai te sa kabang subai tangbai jadi sini channel no ang kogon tongo tosa tei baisi teisa angge teisa ni teima angge teima ni teyong angge ke uto tosa tei sini bangai busuk nangkong mani omahaina kaisa channel kholok la ke nang jesuk talent pano tong thung video kaha paroi tong nirok jotoni hajang mung tei suba mung maya ke u channel to maya ke nirok si bono channel no mator nai nirok jotoni suba mung nangsang angke no kese no jora no slawi replay selama mani togo tamani hamale srai rok pore roi tongmani jora ba ke srai ni jora maman togo ango jora ro maman togo ke video rok asuk breng rolai me rok phang bonon rong no busiwi singre video ro manok kha phiyo gei kha phorei naibai jadi ingke video ro mani ingke no hai ngai seng reng ya sia ansrai bo angbo tagni simi kisa rasawani rok chesta khlainai ingke nirok no comment khlai sabai di bota hai video rok naibai nei de naibai ade kisam sha rasamani rok kokbrok thung hindi thung ingke ama haino short film rok khlaya phana kaisa jaga o tongtutei hanirok ni buskango acting khlai ka mani monei mani jole mani ama hai acting rok hanirok naibai nei de nayan demo subai ni rok comment khlai sabai di bom hai video rok khlai ke sakuknai ke short film rok bo joramal ha ke kaisa kusu khlai rolanai kasar mazaro bo haine jorama mani to gohoma hai jotana sini dol joto borei ke ama janja srai rok prong tong mani jora ba haini jora malaya jotana khong khaja khamani haiba ke short film rok bo jorama prong ke rolanai kaisa kusu short film ni bade isa short video rok harolainai ke te chipro samani ni rok bahai video no saja kisa comment rok khlai salai dingke tini ni bangai asuk nang sinai ni rok jotano kha ya phamani video buskani sal rok ha ni rok bai daiti mala laifinai Salkısın baharı pasay pay kasımı beserti Paydi baya musalayna sango yagro yagba yagro